Baptist Convention Church, Aizawl East, Thuampui, Mizoram Division hi in, hiai kha Pastor Ginmuanlian in tuzan pin amau kiang a zingchiang Pathian ni zang ning ei. Mizo gam ngei a EBC biakin a dam leh Pasian leh masak leh kikhawm kha ding. Ka lungdam peuhmah liang ei guai. Evan sawltakte hi ei. Pastor pa leh a zi leh a tupa uh leh a singpiang piak uh hi ei. Sanchi kumpipate kikhoih di tai tuna. Na lai na sim meng. Tua ka omna uh Aizawl, Thuampui, Kumtluang veng hi in, EBC Pastor Quarter. Nei laka ka khomi uh, ka tupa uh, unaupa Pastor Ginmuanlian te in a tupa toh kei thou ta ung in, amau zong thou ta. Toilet a mun lupna nuam tak ah hong lumsak un, kipahhuai mahmah in. EBC Pastor Quarter hi in a kiluah thoh a gam a, a inn neiten a saptuamte a luahsak uh kiphal mahmah uh e. A inn neiten midang in luah in, hiai pen saptuamte a luahsak uh in nak thupi mah uh ei pawl khawng in eng bang i chi diam bel thei khang. Aizawl dia zong ei inn ban gamla khit a, gamla suk mai. Leitual, leitual taktak kawl la hilou, leitual lam a tung suk hi. Hiai lak khawng chu a mun lou dia leh deihhuai ta in. Aizawl taktak khawng a lu lei di, sing lei di khawng leh kideih lou di hi. Hiai lam bang nuam suk zen in. Wifi om nailou chih di hi a gam. A gamkai a, hiai lam gamkai wifi om nailou chih thu lai. Nuam mahmah ei. Huaiziakin a dam taka, damlouhna bangmah neilou. An ne ta ung ei. Pastor pu leh pastor pi, zan a buhsih kibak ni ta in. Lungdam zong om mahmah ei. Kipak kawmin Toupa na sem unla, na sem unla, kawmin ama hong pai un, Toupa tuh Pathian ahi chih thei un. Hon bawlpa amah ahi a, amah a i hi ua, a mite leh a gamtatna mun a belamte i hi uhi. Kipahthu gen kawmin a kongkhak ah lut unla, phat kawmin a biakin huang ah lut un. A kiangah kipahthu gen unla, a min phat un. Toupa a hoih ngal a, a silna tuh khantawn a om hi. A muanhuai dan tuh suan tengteng tanin a om ding hi. Min sila khatna kon nei ding. Bawlpihte khong hiai a kimu maimai u niang hi. Lim kila nia tuna. Bawngkawn apan paisuk in Thuampui Kumtluang veng ah EBC biakin ah va kimu gei goi ung e. Lungdam zazen e. Ka nan vengte, hiai man a pem. Ka neu lai a. Ona thei lai dam va hok di. Sitan kita ve. Nana u niang toh kimu in. U niang toh kimu in. On thei nawn lou sim dei ta man. Na nuam hia boy? Koi a ma? Koi a po toi? Kanan 2014. Lungleng zen e. U Donald Trump thau a kaptu mohpaihna sangpen a mohpaih ahi chih press release kimu hak na e. Aizawl Bawngkawn. Bawngkawn apan paisuk in tua Thuampui, Kumtluang veng, Kumtawn veng. Kumtluang veng ah Paite pau ngen a kiza. Paite pau ngen a kiza hi in. A nopna khat bang om zen e. Vang lak in a. Hiai lam ah inn luah ban khawng tam hia, hiai lam khawng ah veve in. I nawng khawng omlou hia? Hon pua kal uh maw? Hon sung kal uh hia? Lut hon phal lou maw nen? Gen thei lou hinte. Thei dia. Mi khat huang ngen hi le kilawm om tak a maw. Lam khuang gim. Thanlon toh kibang nai. De, lam khuang khong. 2016 khong a. Thanlon a sim zen a kine. Hun phot. Tu ta. Hei maw Aizawl bypass road di. Test part chi nai di maw. Test part dia kilam. Mena chip khum hita. Huai gal lampang Zemabawk maw. Hei kom kuak suk. Paite pau ngen a pau. Vangai tang lam mi bang. Hei kei leh. Lam kalma pan bang. Tei khang lam a pan chian a khiu gam khom nge ngai hi. Kumtluang veng hi. 2021 lai ka kikouna hi. Aizawl view. Mak. Falkland, Falkland. Lamka lam pai na maw hiai pen? Ni lou maw? Lamka lam pai na, ni na i pot tou. Eh, ma oi maw. Ei bang company te hia le. Meiji Youth Recreation Center, Christian Life. Nal sim mai thei maw. Lamka toh Aizawl. Muh phei khat nih thum. Huai a tawpna lam tan a leng galtaite omna hi chi un, hiai kei omna pen leh galtai lamte omna hi. A gen dan uh. Refugee center chi dinte. Manipur apan galtai te leh Myanmar apan te diam thei tuan lou. Inn luah man leh free hi tu. Hiai lampang mah. Hiai khang a te khong leh hi tuak e. Fleets of cars, man. Cars, cars, cars. Cars. She cars. Falkland hi. No, Falkland. Chingpal hoihte na kihoh hi. A nu leh a pa'n singpi a khum na. Ong na tai ve. Kompite pa ong na tai liang ve. Mau toh. Ha, pastor pu in nong vakpi e. Lamka khong leh zaw. Bu ban si khong leh kine khalai. House of Internally Displaced Person from Manipur. Manipur apan taikhia, suahtakna ding a taite omna hi, hiai. Inn tam a tam, innkuan tampi omna hi. Innkuan 63, 63 house, families are displaced from Manipur in only these blocks. Here, these are the house they live in Block C. Zo, Thadou, Kuki, Paite, Simte, Hmar, Vaiphei, Gangte, and everybody. Oho! Gintak lou pen hiai khat mui ngei. No. No, nikum pek a pawt ta lou maw. A teng ne som maw le. Building kine, building a kiom bang. Koi a pai pai non ding. Au chi ta. Zia, zia, zia. Ai, ai, ai. Building a kiom. A koi lam a bang tu la biang le le non dia. He, na lung a muan thei le, a lungdam huai ve le. Oho. Mamuan, Mamuan Chingsuan. Ya. Tua dan. Ngai, ngai, de sa da go mo. Ak sa da go. Mamuan Chingsuan. Hey, meeting record ko te di non sak lou de kha. Ya. Wa te i. Na lam lam a. Saku sa. Tun sa ko. Sa ngai lou mo mo. Isa ko. Ya, u Vung in sa on a zuak maimai chiang a. On post ke nge nge. Ha, on hin lou ma. Tua pa hi ta u ngei. Ei, te khong kibawl sa khot dai pe ma ri ven. Pa hi ta. Kumtuang veng a kan suk tha dawn. Project. Biakin hoih a, hoih i neihna. Ei, te khong ziak hi. Mane, kanan biakin hoih sitset hi te khong sang kha kha kile lou mane. Ai jak in ya Pu Suante Sihphir lam lou zen deuh Aizawl lam a. Pu Suante. Nem nu kanan veng a bu at at. La khin ta kanan veng a bu at van falai thok thak ban bu le lungleng. Peuhmah lou ri ma. Nou khong na nou ma nuam peuhmah. Pai tou nang a. Ka channel na subscribe sak inla, na share inla. Midang kiang a na share sawn in, ka khualzinna video leh ka gamtatna khoidante na muh theihna dingin, please like, share and subscribe. Thank you, everybody.